kami nga dipen mo. Pagkawanen na kam kadi, di nakurangan mi. Ugasam to'y puso mi, tapnuken kamay kari. Linuktam to'y barukong ko, pinalinteg mo to'y biyak ko. Sinilawang to'y isip ko magturo, di kinapot to. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumanet. Kakabsat ti kinamanagayat ti Diyos, hindi na ibilbilang, dagiti basbasol ken nagkurkurangan tayo, ad-addaan na dagdagsen, ti ayat ken pamakawan na kada tayo, agkamataleg ken agkamang tayo ken kuana. Tapno maikari tayo makiranod, iti dayto na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat. Iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pagkawanan basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawan na kam kadi, nakalmesan na kempus po sumi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pagkawanan basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen na kam kadi, nakalmasan na kempus po sumi. Ako mga sikat, Apo mga sikat, pagkawanan basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen na kam kadi, nakalmasan na kempus po sumi. Nakalmasan na kempus po sumi. Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo, iniyawat na ti bagi na amatay, gapo ti ayat na itilubong. Tulungan na kam kadi, tapno iti amin na panagbiag mi, anuruten mi, ti panagayat nga empatulad ni Kristo, iso a Diyos, a makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana.
Dahil may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Kastoy ti kunati Apo, nangaramid idi ti Apo iti dalan iti baybay. Maysa pagnaan nga aglasat iti nadawel a danum. Inturong na tinabileg nga armada iti pakadadaelan na. Armada abuklen dagiti lugan a pakigubat. Ken dagiti nagkabalyo. Limnedda ket didan limungaw. Naidepda akasla silaw iti kandela. Lipatan nyo dagiti napalabas sa pasamak. Diyo panpanunutinen dagiti nalpasen anaaramid. Kitaan nyo ti baro abanag nga aramidek amang rugin nga agparang. Makitayo itan. Mga ramidak iti dalan nga aglasat iti letang, sadyay, ikan kayto kadagiti ubog ti danom. Uray dagiti atap nga animal, itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti avestros ken lobo. Intun pagayusek dagiti karayan iti letang, tapno adda inumen dagiti pinilik at tattao. Isuda dagiti tattao a pinarsuak nga agpaay kanyak. Ket ikan kantadan to ti pakaidaydayawa. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami. Ket anyan aragsak mi. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami. Etanyan aragsak mi. Idi sublina kami ti Apo ijesyon kas kamla agtagdaga inep. Kasta unay ti katkatawa ken kantami, gapu iti ragumi. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami, ketanya naragsak mi. Iti kasta, kinuna dagiti sabali a nasyon, in paay ti Apo dagiti naindaklan abanag kadakwada, agpaisung in paay dagiti dadakkel abanbanag kada kami, ket anyan aragsak mi. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami, ketanya naragsak mi. O Apo, isubli na kami kadagiti sigod arang aymi. Kas iti panang puno titudom, kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi, adagiti nagluluwa, bayat iti panagmulada, siraragsak danto intun agapit da. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami, ketanya naragsak mi. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asi aawit iti bini, agsublidan to asiraragsak, asi aawit iti apit. Dadakkel abanbanag tin paay ti Diyos kada kami, ketanya naragsak mi. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang ko amin apukaw gapu iti napatpateg a panakaamukin Kristo nga Jesus nga apok. Gapuken kuana imbelengkon ti amin abanag. Impurwak ko amin nen nakasrugit tapno magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan ti panakipagmaymaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg. Wen ti kinalinteg a magunod babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kun ti kinalinteg a magunod babaen ti pamati ken Kristo. Wen ti kinalinteg ngagtaod iti Dios ket maibatay ti pamati. Tila tarigagayak isu ti panakaamok ken Kristo. Ti panakapadas ko iti panakabalin ti panagungar na. Ti panakipagsagabak ken kuana ken ti panagbalin ko akas ken kuana iti ipapatay na. Bareng no mapagungarak naktumet. Jak ko naen ang nagunod kon daytoy. Jak met ko naen nga awanen pagkurangak. Ikagumaak ket di at tagikwaen daytoy, agsipod ta tinagikwana ko ni Kristo Jesus. Kinapudno na, kakabsat, jak ibaga ang naragpat kon daytoy. Aramidek ket di ti maysa abanag. Lipatek amin ang napalabas ket ipakat ko ti amin ang kabaelak amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si Pepe ngetak ngagtaray ngagturong iti pagtungpalan,
Tapno magunod ko, ti gungun na, yaw awis ti Diyos kadatayo, itibiyag ijay ngato babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Yaman kay ti Dios. Ti sao amang tetibiyag pindengan tayo asiraraksa awaten kay harap manitiyayat Isu ti talget ti biag ti sao ti Diyos Apo suruten tayo si pupudno isu ti bagnos tayo ti dalan ken ti kinapudno ti Apo adda kuma kada kayo ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Napan ni Jesus iji bantay olibo, kabigatan na nasapa ang nagsubli ijay templo. Inaribungbungan ti ado a tao, ket nagtugaw ang nangisuro kadakwada. Inyag dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti pariseyo ti maysa a babae, anatiliwanda ang makikakaidda iti dina asawa. Pinagtakder da iti sangwanan da amin, maestro kinunada ken Jesus. Natiliwan mi da iti ababae ang makikakaidda iti di na asawa. Kasmayan nurot iti linteg, imbilin ni Moises ang mapapatay iti kasta ababae iti pannakabato. Anya ti kunam, kinunada da ito'y apang suot ken Jesus tapno adda panggapwanda ang mangidarom ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus ket pinagsurat na ti ramay na iti daga. Idi ulit-ulitin da ti saludsud da timmakder ket kinunana kadakwada. Ti awanan basol kada kayo, isu ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen ket nagsurat iti daga. Ngem idi mangged da ti kinunana, maysa-maysa pimmanaw. Immuna dagiti nataengan, agingga, anilaeng Jesus tinabati, ken ti babae nga agtaktak der pailaeng iti sangwanan na. Timmakder ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae sa dino ti ayandan, awan ka di tinagbati amang dusa ken ka, awan Apo insungbat na, kinuna ni Jesus, uray siyak saan ka adusaen, inkan ket saan ka nga agbasulen. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Siyak day tuyan. Yaman tayo kini Apo Dani nga imay ng bantay ti parokya ng sulnit kabayatan ti kaawan ko ti makabulan. Dantuman sumarunon. Naging gana nga ininot nga makapanaw ako. Tapno quits. Okay. Hindi na minsan na panak nagpapukis. At nasabat ko. Ado tiya pang kuinobrad ta kandon ta makabulan garod nga awanak. At nasabat ko. Nakapostura mo't. Yaka mo no mga nakti kasarwan no. Mga nakti bunyag. Napaya pa panamanang. Ito'y Apo umayak lagpasyar. Umayak lang makitsenda. Kaapa nagpindas lakit tabado mo, narigat mo't Father, uri taga-barbaryo, akakagsukatak mo't ang anasaya at wow, sosyal niya. With all kompleto, amin. Kati kunak kanya, kunak ano mo pang kamanganak, kung kuna di panunot ko. Kakunana, uri taga-barbaryo aklaeng, ay kunasa nariga mo't, kunana, taga-Salcedo day dya, kang bagbagan o taga-ano. Kawun mo't, nukit kitaan tayo, datayuman nga Pilipino ti nakakonconsyos iti bagbagi tayo. Datayo ti nakakonconsyos no anya ti ibaga ti sabali nga tao. Diyan mo, natural nayanak ti siguro nga manguyaw niya.
Umot ano dati no daduma ka kita hangag bagay je bado ken je sapatos na anya bibiyang mo basta ag sapatos no daduma ka ang kita ne nagngato je kiday na nga maysa anya pakarikrekotam ag kiday kamot ang amin na datay laeng tinaka na minsan adyan nagyanak nga parokya gaputan nag-COVID awan unay nagserserbi idi umay da agserbi nakalinyakam ijay sangon kunak ken je maysa nga lektor. Ala, nakubid sa amot tabado mong kita mong ka nagilutan. Uwang nga rod, Father, nagdadakkel ti bilbil kon. Haangan ang nangan, aging gangan na ospital. Kaya't nakumutong. Talaga nga datayo nga Pilipino, haan, no daduma, nagkuha tayo ti external, ita, dagita puraw, makita yung madakay nga napnapan dita, awan bibibiyang dano inya suot da. Awan bibibiyang dano sa nga ruangan, di bagida nga, datayo mag... Babatit tayo ano kumpiram kanya da nakakon-conscious tayo. Haantay mga agbibiyag sigon di bagbagi tayo, agbibiyag tayo masigon di ibagati sa bali nga tao. Isugurod nga agarwat ka, saya atem, taapaya, nariga mo no niya tikon. Di pa nagkita da. Kano daduma nakakon-conscious tayo, tidakes na saan lang external ti bibiyangan tayo. Mabiyangan tay amin agraman personal nga biyag ti sa bali nga dayya tinakabukbuteng nangruna no ti ibagayo nangruna dagitay adda dagitay tattao nga oy ammom ni kwa kunana ka kabalbalo na adda kanuman ng textmate na di pay na itaptapos na kamangisit pay laeng nagkunano kunada, isumat ti kong kunada. That is very dangerous word. Isumat ti kong kunada. Kaya na nga sa uwan, haan nga faktual, haan mo nga napaneknekan, haan mo nga sigurado di ibagbagam, ngam sigon di ibag. Dahil ti kabukbuteng, no dakas jay nga tao, liklikam, hanga sigurado ti ibagbagana. Tati ibagbaga na sigunlaan di ibagbag. Sa bagay no liklikam aming nga tagasal kasje sama aming nga tagasalsido awanen at awanen at makasaritam. Dahil ti kabukbutang nga tao no dahil ti ibagana ka isumat ti ibagbagada wrong. Haam mo nga patsyan. Marites laeng ti mangpati dayta ken marites laeng ti agaramid iti dayta. Kinagrigat nga ako sa ranti kabsat, no sigun laeng iti ibagbagada, haam mo na paniknikan, haam mo nakita, awan ti kina, di mo pa'y amo ti kinaagpayso na, half truth, no, isuti talaga nga full truth, no, haam mo nga na paniknikan, liklik apaya, very dangerous word dayay. Isumat ti ibagbagada. Dayay. No daduma, sir-sirken tayo pa'y, tibiyag ti tunggal maysa. Ti amok Pilipino la ti kastoy, haan gayam. Uray ije panawon ni Apo Jesus. Kasyayan. Anya tinapasamak ti Ebanghelyo. Inalan dagiti Pariseyo ken dagiti mamaestro ti lintag. Imparangdan dati babae. Anya ti kunada, Apo natiliwan mi makikakaid datihan nga asawa. Itilintag tayo, madusa daytoy, mapapatay, babaan ti bato, stone to death, mabansag. Either ita plaza, wano public place, amin nga lumabas, bumato, either ikali da di kagudwa or igalot da, aging nga matay. Itilintag tayo, iso ti mapapatay kunana. Kano kitaan tayo, mapapatay kunana. Kadagitoy nga iskriba kin Pariseyo, dagiti Pariseyo kin dagiti mamaestro tilintag, haanda nga mapan insaklang dato'y babae gaputan nalintag ti biagda. Mapandalaeng tapang tiliwan da no agkamali ti sungbat ni Apo Jesus. Kati speculation da umuna
Kaanya tinapasamak. Anya tinaramid ni Apo Isus, dagtoy ni kunadan. Anya tinaramid ni Apo Isus, nagsurat ijay, daga, haan nga tiles. Tammo doon na pinagsurat na, darat. Asalud-sudan da, anya tinsurat na. Adag ko na, speculation, dagiti agad alal ti teologiya, isursurat na, ti Ten Commandments. At damo mangibagang at isursurat na, dagijay basol, dagijay at dadijay. Kanya nga tamot no umay ni Apo Isus agsurat ti basol idtoy. Hindi ko manay. Adda chismusam kunan. Natangsit ka. Mangutang. Adda ilimlimod mo kinlakay mo. Diyos ko pakawan. Si kamat. Adula unay pananggulib mo kinbaka mo. Iga po ta idildil da, dayay basol di babae, ulit-ulitin da timakder ni Apo Isus. Ingato yung imayaw, no sino ti awanan ti basol, isun ti umuna nga bumato. Nakita da di basol dan, nagsurat man nakita da di basol dan, naging inot da amin nga pimanaw. Kaya na nga saon, managbasol amin. Ito'y la Salcedo ti awan ti basol ti tao, tawan agkonkonpesar. Sada lama mapilit nga agkonpesar no dayta at the installation, wano dayta at the recollection. Awan ti nakaiturad, kaya na nga sa awan, si babasol damot amin, awan ti nalintag kadakwada. Awan ti nakaiturad nga bimmato. Idikimitan ni Apo Isusen, kunanan, babae ayandan, awandan Apo. Uray siyak saan ka adusaan, wow. Ni Apo Jesus nga nalintag, Diyos, anak ti Diyos, bimaba, timmao, haang ka adusaan, ingkan, haang ka nga agbaso, haang ka nga agsubli, di kinadakis mo. No kitaan tayo do'y tinapasamak kakabsat, na dadiyay panagayat ni Apo Jesus, kunana dadiyay, I hate the sin, but love the sinner. Guraam di basol, ngem ayatem di manag. No da tayo gamin i-identify tayo, di basol kin di tao. Ulitin tayo nga ibaga, naparaswa tayo amin nga nasaya at atao, good, at na nasaya at akaunggan tayo. Uray sinno kanyayo, nasaya at ikaunggan tayo. Awan tinaparaswa nga dimonyod tayo. Hantay nga ginlalaing nga, ala nakadakdakis day nga tao, demonyo isuna. Nasaya at tayo at dalaang kanya-kanyang pagkapsutan. At dalaang kanya-kanyang pagkurangan. Kani Apo Isus ti approach na kinday ito nga babae, idinakita nan uray siya haang kang adusaan, ingkan haang kang agbasulan. Nagmayat nga denggan nga ibaga na nga haang kang adusaan. Anya tinai, apay nga nagbalbaliw dito nga babae, haan nga nahusgaan isuna. Haan nga sigun ijay basol na, no di impakita ni Apo Isus kingkwa na, inggabor na ti ayat, ad-adda nga nagbaliw. Mabalin nga day ti aramiden tayo. Nagkamali ta partner mo. Imbes nga ikulasay mo, imbes nga ikugtar mo, imbes nga husgaam, iruruman mo, gaburam ti ayat, tadagundaway na nga agbabawi. Nagbasol ta inam, nagbasol ta anak mo, imbes nga husgaam, imbes nga iruruman mo, anya tinakapintasan nga aramid, ginaburan na ti ayat. Isu nga idinasarakan da ti babae ni Apo Isusen, idinarinanan ti ayat ti Diyosen, ad-adda nga nagbalbaliw. Kano daddo makitkitaan tayo, oray ti salmo tayo. No malagip yun dahito yung salmo, nagpinta sa inti ko na, dadakkel abambanag ti impaay ti Diyos kada kamikat anyan aragsak mi. Ri-naan tayo laeng ti ayat ti Diyos. Uray managbasol kami, Father, wen, managbasol tayo amin. Ngam ay ayaten na tayo latta ti Diyos. Ibubuhos latta ti Diyos, ti grasya na kada tayo, ti rigat na gaming kada tayo, narigat tayo nga maapresyar, ti grasya, ti ayat ti Diyos kanya tayo, ti bendisyon, taapaya, ti bilbilangan tayo, dagitay awan kada tayo. Agi kumpira ka, kasdi kumamot ti biyag ko. Siya kumamot.
Nakasjay ko mamot ti biyag ko, nagado nga sa bali nga bendisyon nga addaking ka, ngam agi kumpira ka ti sa bali, haam mo nga mari na Apolos, ti grasya ni Apo Diyos king ka. Maikadwa nangiwat launay, nariribok launay ti lubong tayon. Nagado ti pakariribukan tayo. Manipod liliggakan ti init, aging gana iti lilinikan na, busy tayo amin, cellphone, amin, awampay time tayo nga mga miris ti grasya ni Apo Diyos kada tayo. Nagado nga bendisyon na our family. Haan nga grasya ni Apo Diyos dayta. Managbasol mo't Father, aga-apa kami mo't agyamang katadda pay la pamilya, ngam di awan ti pamilya na. We tend to complain, agkum-complain tayo iti trabaho tayo. Agyamang katadda trabaho, nagadado marararo nga adda ba? Nga agtrabaho. Nagado ti pakabisyak, Apo, awang pa'y gundaway ko nga agkararag, agyamang ka ta, kompleto, makapag na, kompleto ka pa'y laang, ori no, at dari-ri na, makaumay ka pa'y laang, dagitay nga agtartarigagay nga umay umawat kin Kriston, kahandan nga kabailan. Nakaad-ado nga min no daddo, mahaan tayo nga mari-ri na ti grasya ni Apo Diyos, taagkum-complain tayo mat. Kanukari naan tayo, nagdakkel ti ayat ti Diyos kanya tayo, imbes nga dumalos di puso, agbalbaliw, haamat sa balit turturungan na taapaya, nagadugamin di kayat tayo itibiyag tayo, nagadugamin di pakarikutan tayo, nga haama nga iso ti importante itibiyag tayo. Kada ito'y babain, idinasarakan na ni Apo Isusen, nagbalbaliw. Katata, ang rambakan tayo manan, nagdakkel agrasya tinaawat tayo, rambakan tayo manan ti simana. Ti ayat ti Diyos nga awan, ti idumduman na, ti aglaplapusanan nga ayat ti Diyos, bimaba ni Apo Isus kada tayo, tauray no nagbasol tayo, imay na tayo inaon, inarakop na tayo, dungdungon na tayo. Ngam no hamo pa'y lamari na ti ayat ti Diyos king ka, Apo, senior kan, dandani ka pumusayan, awam agkum-kumplin pa'y biyag mo, dimpay nari na ti ayat ti Diyos king ka, ay Apo, matay ka ang miserable biyag mo. No di mo pa'y ma-appreciate ti grasya ni Apo Diyos iti biyag mo, dandani tayo pumusayan, kaanon to. Kadidya ko maatin nagmayat nga panunutin, nasarakan na ni Apo Isus, nagbalbaliw. Kano mas nabendisyonan ka, tanasaraka mo ni Apo Isus, iburay mo ni Apo Isus. Anya ti aramidem pakawanam ni kabsat mo, di basol na, ngam ayatem isuna. Hamo nga iramraman nga guraan, na nagkapsutan na, nakarkaro yung nagkapsutan na kinatiliwan, awang karbangam nga manghusga. Uwan man hang ka makikamkamalalang agpaiso, tata nagkaro ti nakikamalalang, kas anon, idi aka awam masurat, awam mateks. Ang mapanda makikaidda, tatan ori ka no haanan, video callan datan aminan. Maaramid mo amin nga kay kaya mon. Ori kat no haan. Ori kat na nga pan nakikamalala ti basol mo no kurakot. Uno imot kamat, uno ingget tangsit kamat, awam pay mangayat ka. Di same nga basol. Ori mo no hang ka nga natangsit, nga madama ilimlimod mo nga, guram kinikabsa mo, di same nga basol. Kagaputan nakapsot tay amin, nagmayat kumaakal, adya naramid ni Apo Isus, hangka nga husgaan. No sikat ka na paraburang, katanari na mo ni Apo Isus, ipari na mo't ni Apo Isus kinikabsat mo, tapno mo addagundaway na nga agbalbaliw. Katata si mana, rambakan tayo. Nagmayat nga amerisen, nagmayat nga ri-rinaan, nga ni Apo Isus, adda itisibay tayo, imay na tayo inarakop, kalaksidan ti kinakapsot tayo, dadta ti ayat ti Diyos, amirisan tayo laeng, ay ayatin na ka din ni Apo Diyos, wen, uray man nagbasulak, wen, nagado nga bendisyon kin ayat na kanyam, no daddo maghantay lang kayat nga denggen, no daddo maghantay lang kayat nga bigbigen, no daddo iliblibak tayo laeng, nga ay ayatin na tayo ti Diyos. Kagapot ay ayatan na tayo, anya ti aramidan tayo. Iso di jay sumurot king kuana. Kin aramidan makin kabsat mo, no nakapsot ni kabsat mo, napinpintas nga ayat ti ibuyat mo, ayat ti iburais mo, kaysa di jay ilaksid mo ni kabsat mo. Tadayta ti kababalin ti Diyos, dayta ti puso nga adda iti Diyos. Tingitingan tayo, iti pamilya tayo, partner tayo,
anak, ama, ina, katugangan, manugang, kaaruba. No ay ayatin ni Apo Diyos, no ore at da pagkapsutan na, no pagariyan tayo di ayat, baka aday ta ti pangrugyan ti panagbalbaliw. Tano daduma ka mas pilyon tayo magamin ti agbyag anasipnget, no daduma ka mas pilyon tayo magamin nga agbyag iti nalidem nga panagbyag, taapaya dinayal mo di puso tayo. Kitapta kakabsat, gapo tadakkel abanag ti impa iti Diyos kanya tayo, nangro na daytoy, iumay ni Apo tayo nga Jesus, anyo ti rumbang nga aramidan tayo, go into the same. Awan manghusga, ayat laeng ti buhos tayo, anya ti magungguna tayo, kapya. Anya magungguna tayo, panagbalbaliw. Anya ti malakam tayo, naginawa nga panagbiag. Uray man kano, uray man kano kas ano gulo, uray man kas ano nga kabubuteng, uray man kano kas ano nga kasla ado ti pakariribukan ti lubong, nunap-nap no ti ayat nga adda ni Apo Jesus iti puso tayo, awan ti kabuteng tayo. Haan lang nga di isalakan na dahito physical nga bagi tayo, isalakan salwadan na. Ti kararwa tayo, kukwa na tayo. Dahita tinagpintas nga ayat ti Diyos kanya tayo. Wan kakabsat, no daduma manag tayo, no daduma malipatan tayo, makalipat tayo, no daduma maikursong tayo, ngam laglagipan tayo ni Apo Diyos na patag tayo kengkwana. Kagura na ti basol tayo, ngam haan na pulos aginura, ti katatao tayo. Kasdi kumamot ti iburay tayo, kasdi kumamot ti ipalagip tayo, kadagiti kakabsat tayo. Ipadoyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos ang nagtao di Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno saan da kuma amalukoy kadagiti panggargari iti lubong, iti panangibaklay da iti misyon da, ket agtalinaed da na pudno iti trabaho da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin nga adda saad na iti gobyerno, tapno agtalinaed da na pudno iti trabaho da, ket kanayon nga itandudo da ti pagsayaatan dagiti agpaay kadagiti minatay tayo, tapno kaasyan idan ti Diyos, ket pakawanan na dagiti nagbidotanda, ket maragpatdan ti agnanayon agunguna sa dilangit. Kumararag tayo. agulimet tayo intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem kat paraburam dagiti tattao. Apo mi a Diyos tulungan na kami nga agtalinaed anapudno kadagiti panursuro ken pagpatulad mo. Ikan na kam iti tured a mga ramid iti pagayatam tapno dumakkel ti simbaan ket agbalin anapudpudno ti panagserbi na ken kadawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
parswa. Sikametlat nagtaudan na isagot ko apagyaman ken ka. Ama, awatem kuma Diyoso iyawat ko ken ka. Sikametlat nagtaudan na isagot ko apagyaman ken ka. Sikametlat nagtao. Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet, Itag-ayo dagita puspuso yo. dadaan si tatay, Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. may karikat ko. Pudno unay maikari katurumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tasika inkeddeng mo ababaan ti panang parparit mi ti bagimi terredem dagiti kinadakes mi. Batan ukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pay ti kinamaingel. Ken ti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ket agdadanggay da amang itantan ken ka. Iso adawatin mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinakurapay atimot mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Dios, dagiti amin aparswa. Ilangit ken daga, napno dayti bagay daydayawa. Sana iti kangatwa malaylaya iumay ilagan ti Apo sana Pudno unay Apo abiig ka akin na santo, ket maikari aday dayawin da ka dagiti amin na parswam, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo ket Apo mi. Babaan ti pan nakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong iti ili nga agpaiken ka. Iti kasta, manipod iti lilaggakan ti init agingga iti lilennekan na, maidaton itanagan mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarudken ka Apo tababaen ti bileg ti Espiritu Santo. Pasantuem ka dagitoy adaton nga iroknoy miken ka tapno makonsagrarda ket pagbalinem ida abagi kandara ni Hesus Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu anang ibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Ta iti daydi rabii apan nakayawat na amatay nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Binindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana,
Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, binindisyonan na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, Kenin ka panagungan, inakamin sa lakan, manubuti sa ngalubungan, inakamin sa lakan, manubuti sa ngalubungan. Itangarod apo, ilagip mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo, tinagloryaan a panagungar na, ken ti yuuli na sa dilangit. Ket kabayatan ti pananguray mi iti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken ka, daytoy si bibiyag ken nasantuan a sakripisyo. Kitaem kad apo daytoy idaton ti iglesyam, ken iti pan nakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, a kinayat mo amang ikapya kadakam ken ka. Ipaay mo kadi, tada kami amataraunan iti bagi kandara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay maysa abagi, ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinan na kamkuma ni Kristo nga agnanayon adaton, nga agpaay ken ka, ket pagiragpaten na kami, iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami kinainggasatan a Birhen Maria, ni Jose anagasat nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, babaen di panangidawdawat da kada kami ken ka, namnamain mi asitatalek ti di agsarday apan nakatulong mi. Dawatin mi apo taday to'y asakripisyo apagtaudan ti pan nakaikapya mi ken ka, degdegan na kumatikapya ken pan nakaisalakan ti sangalubungan, pasem kedamkad ti pammati mi, pammati ti iglesyam, amadama nga agdaldalyasat dito'y daga. Pasengkedamkad ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam. Denggem kadmet as iaayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso a kinayat mo nga aggigimong dito'y saklang mo. Ama anadong mo, ipaay mo kadda panang nga asim, kadagiti amin nga anak mo ana isaya-saya, iti sa dino man adisyo dito'y daga, ket pagkaykaysaem ida, kastamat nga ikakaasimi dagiti kakabsat mi apimmusayan, ken dagiti amin ana kapudno ken ka, ket pimmusay dan dito'y abiyag. Ipaay mo kad nga ayat, taawatem ida, iti pagarayan anamnamaen mi, apakaikapyaan minto, ken pakairanodan minto ti agnanayon a gloriam. Gapo ken Kristo nga apo mi, iso nga pangigapwam, amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
iti Ama katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen di panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, di panagabalin kendayaw, iti agnanayon natin, tuag sarday. O Apo mi a Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamin. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Floro. Cordero ti Dios, amangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami. Cordero ti Dios, amangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami. Cordero ti Dios,
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo an ayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbagton to'y kararuwa. Ikama, O Diyos ko, amin na parikot mo, tasikalae, O Apo, ti amo pamakatulong to'y numo, umay kuman ikamang Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tasikalae, O Apo, ti amo ka makatulong, o hinumo, agpasagag ngarot ken ka, sa bali pimananamnama, araku penak ngarut ala, sakbay nga inak may wawa, agpasagag ngarut ken ka, tawan sa bali pimananamnama, araku penak ngarut ala, sakbay nga inak may wawa, umay kuman ikamang O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tasikalae, O Apo, ti amo makatulong to'y numo, umay kumani kamang O Diyos ko, napulko kunay abiyag ko, tasikalae, O Apo, ti amo to'y numo, agpasagag ngarot ken ka, tawan sa bali pimananamnama, araku penak ngarut ala, sakbay nga inak may wawa, agpasagag ngarut ken ka, tawan sa bali pimananamnama, araku penak ngarut ala, sakbay nga inak may wawa. Apo Jesus, sumay ka, dito'y pusok agnaet ka, ikot ang
to'y biyak ko ken kararwa tapno diak to may sinaken ka iturong nakadua po tarabaye maladay to'y nung tapno agserbiya kasi pupudno aging gana tungpal to'y biyak ko dati ayat mo iso apo ti biyak ko keta asim iso apo ti kiret ko kenti bilin mo iso apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi uman nakabalin a Diyos, tada kami anak iranod iti bagi kandara ni Kristo, kan kanayon kuma ama ibilang kami akam kaming na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Schedule tayo next week, Apo, Holy Week, maki-update kayo to ijay group chat tayo, wano ijay page ti parokya, Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo, Diyos.